أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сан хьоме вежарий. Тахана вай кху чу гулдалара, вай вовшахкхетара бахьана вай къоман тӀехӀоьттина тезет ду. И тезет 1944-чу шарахь, 23-гӀа февраля, чиллан баттахь, оьрсийн Ӏедало сацам бина вай къоман тӀехь геноцид, депортаци яр ду. Ша берш лахьийна дуьйна, гул а бина, шайга вовшах тухуш, шайга вовшах а тоьхна. Шайга оцу лаьмнашкара ваха ца ваккхалахь бахьана динарш дуьйна, уьш бага а беш, байа а бойуш. Иштта и харцо лелийна хан ю иза, тӀаккха чӀогӀа ирча хьал хилла оцу вай ворхӀе дайшна тӀехӀоьттина долу, вай дайшна тӀехӀоьттина долу и хьал. ТӀаккха и де, и хан вай йица мегар дац. Вай даиман вай берашка и дӀакховдош, вай берийн берашка тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу, вай тӀаьхьенна массарна а дӀа а хоуьйтуш хилларг хӀун ду. ТӀаккха и хилар цхьа а бахьана доцуш, я вай къоман бехк а боцуш, цхьа хӀун аьлла Гитлеран кӀай говр еллий, немцошна гӀо деш барий, немцойн Ӏедална муьтӀахь хиллий бохуш дац, и кхечу буч. Шайн власовский арми, 1,5 миллион власовский арми ца гуш. ТӀаккха шаьш шайн предательство, шайн харцо ца гуш. Вай цу хенахь хилла болу вай дайша бина болу тӀом ца гуш. Брестский крепость, нохчаш, гӀалгӀаш и ларъечу хенахь, масийтта баттахь ларйина цара къар ца луш. Оцу немцошна дуьхьал тӀом беш, Москва кхаччалц дӀабахана хилла немцой, гӀаьскхий дӀауьдуш. И крепость Беларусь, хӀинца Беларусь, и Брестский крепость хьа ца яккхалуш, цигахь ворхӀе дайша, вай дайша къар ца луш латтийна крепость. Ша верг тӀаьхьарниг дац, тӀаьхьара царах цхьаъ виссалц, и виснарг дӀаваьлла, кара ца воьдуш. Ткъа эццал догӀна тӀом беш дуккха геройш хилла нохчашийн, гӀалгӀашийн. Дуккха турпалхой хилла эцу тӀамехь догӀна. Вай ца боху, цу хенахь гӀаьскхи Ӏедал царна догӀна, царна тӀе а хӀоьттина, тӀом бан безар ца боху вай, я ца безар ца боху вай. Вай боху хӀун ду аьлча, оццул майра болу, оццул догӀна, доьналла долуш болу нах а, и тайпана долу къам а цкъа а массовом порядке немцойн агӀор бевлла а боцуш болу, цхьа наггахь бен дац, нах ца хилла, иштта история догӀна дуьйцу иза, кхечу къоманашна юкъахь санна догӀна, иштта немцойн агӀор бевлларш хилла. Делахь а дукха долу къам а, эцу немцойн агӀор, я цара немцой бойуш ца хилла, я немцоша хӀун боху хууш ца хилла, я цара хӀун лаьа хууш ца хилла. Иштта и хьал долуш а цхьа а бехк боцуш. Уьш немцойн агӀор бевлларе бехк хир бацара церан. ХӀунда аьлча оцу гӀаьскхи Ӏедало даиман ваӀда таӀийна латтийна ду вай къам. Даиман вайн тӀехь ницкъ бина цара. Сталин кхачале а, Сталиниг и кхачале а дац. Делахь эцу Сталиниг и кхаьччул тӀаьхьа цо 1944-чу шарахь ша долу нохчийн, гӀалгӀайн къам а арадаккха деза ша аьлла. И сацам бина цо берийс догӀна, и сацам бина вай арадахийна НКВД, операция «Чечевица» аьлла цӀе а тиллина цо. Чечевица алара, и вайх ца деша аьлла ду. Вай чечены долу дела дац, чечены олуш ду вайх. ТӀаккха чечевица, да, чечевица ю тӀаккха. Линсефре олу хӀокхузахь Норвегехь, да, цхьа цӀе буьртиг бу-кх иза. ЦӀе хӀун ду-кх иза, дац. И чечевица аьлла дац, вайх ца деша догӀна, и цӀе а тиллина, чечевица санна догӀна, легӀа а дина, короче, дӀадуьгуш ду шаьш аьлла. И хӀума вай цкъа а дицдан мегар дац, и хӀума вай Дала мукъалахь дицдийр дац, вай духур дац, вай доьлхур дац, амма вай дицдийр а дац и, Дала мукъалахь. Иштта и хӀума ду, тӀаккха Дала гечдойла цу хенахь дӀабевлла болу вай дайшна, наношна. Дала цаьрга къинхетам бойла, Дала царна ялсамане лойла, шахӀидийн дарж лойла царна. Дала вайх, вай тӀаьхьенах, вай тӀаьхьенан тӀаьхьенах Дала къинхетам бойла. Дала оцу хӀуманах, иштта сийсазаллех, иштта вочу хӀуманах лардойла вай, вайн тӀаьхьа тӀехула. Дала мукъалахь, хӀинца вай доӀа дийр ду вай дӀабевлла болу дайшна, наношна, тӀаккха цул тӀаьхьа хилла болу тӀемаш юкъахь дӀабевллачарна. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله رب العالمين. ХӀинца хӀокху исламский организаци, вай диаспора чу йолчу исламский организаци хьалаваьлла Хьамзатан дош лур ду вай, Дала мукъалахь. Хьамзат, бисмиллахӀ. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Маршалла ду вай веза массо а. Дала тахана дуккха хьакхайкхина бара, цхьаберш бахкийш ца хилла. Иштта цу манца тӀехь тӀебогӀуш бу, Дала мукъалахь. ХӀара де вай, Дала мукъалахь, тахана сагӀа кхеташ, вай белла вай дайш, баккхийчара боху, цхьа кегийчо юкъа бац, царна дай-дай хилла уьш. Уьш дага а лоцуш, царна тӀехь хӀоттийна долу Ӏазап, харцо вай йицъяла йиш яц, и харцош массо а хенахь хилла вайн, ма-дарра, цу шерашкахь санна, цхьа тотально массо а махках а воккхуш, воха а веана, цхьа хӀума хьа ца эцийта, бохийна дӀабахийтина къаьмнаш дукха дац вайн Кавказехь, вай лулара гӀалгӀай а, я кхин къаьмнаш ду. Делахь вайн тӀехь, вай нохчий долу де, вай лазам бийца беза вай, массарна тӀехь бина и харцонаш йина. Ну, Дала, вай и диц ца дар, и хӀара бераш тӀаьхьа дӀа хаийтар, и чӀогӀа вайн оьшуш ду. ТӀаккха кхин цхьацца хӀума а дара, со деношкахь цхьацца вайн юкъахь хууш, ца хууш, цхьацца ловзарш деш нах нисло вайна. Кхечу деношкахь динехь дика дара иза, хӀокху датайца нис ца деш. ХӀокху датайца нисдалар вайца догӀуш дац иза. ТӀаккха вай делха бохург дац, но делахь цхьа жима ларам вай мацах хӀинца тӀаьхьарчу заманахь жима айделла иза, хьалха юьртахь тезет даьлча телевизор ца лотуш лелла къам ма ду вай. ТӀаккха ловзам дуьйцуш чохь даьлча, чохь даьлча, эшар ца лакхайтуш, ларам хилла вайн чӀогӀа. ХӀинца мелла а цхьа жима баларш алсамдевлла хир ду, кху цунна атта даьлла хир ду иза. Делахь Дала ийман чу Дала дойла вай, уьзурш, Дала барт бойла вайн, вай дай вовшах дезар лойла вайн, вай вовшах дашар лойла вайн тахана, уггар чӀогӀа оьшуш дерг и ду шуна, вежарий. Вай вовшех дезар, вай вовшех дашар, вайн юкъахь бусулба чӀагӀдар. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда шуна дахкарна. Асланбек, вистхила. Ваха, вистхила. Ваха, вистхила. Вистхила. Рахманир-рахим. Эггара хьалха АллахӀ Дала гечдойла вай дӀакхелхинчарна. Дала гӀазоте бойла уьш. ХӀокху дийнахь вайн тӀехӀоьттинарг бакъалла доккха хӀума ду. ХӀара цхьанна ма дуста йиш йоцуш, кхин чӀогӀа мостагӀалла хила йиш йоцуш хила мостагӀалла ду иза, хӀунда аьлча вай къам дӀадодар, хӀаллакдар а ца тоьуш, вай чуьрташ, вай юххе мел йисина йолу хӀума хӀаллакъеш, вай мел хила долу жайнаш гӀали чу дагийна ду цара. ХӀокху сигалан кӀелара вай цӀе дӀаяккха гӀерташ хьегна къа ду иза. Дала иза чекх ца далийтина церан, Делан къинхетам царна. Таханлерчу дийнахь и дина йолу пачхьалкх Советский Союз ю, оцу Советский Союзе тӀаьхье юьйш яьлла Россия ю. Оцу Россияс, и Россия таханлерчу дийнахь дохко яьлла яц и ша дина, хӀунда аьлча цу тӀелаьцна цхьа а сацам бац ша дохко яьлла аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду, иза дохко ца ялар. Иза шаьш динарг кхин цкъа а дан, иза шен кийча хилар билгало ю иза. Цундела вай Дала мукъ лахь вай сема хила деза, вай я ди, оха денца вай ларам хила беза, тӀаккха я ди вай дагахь латтош а хила деза вай. Иза ду ас. АллахӀ Дала гечдойла, дӀакхалла. Тахана даже вовшахкхетар, боху, дийцар мегар долуш хӀума дац. Тахана вай изменникаш ду аьлла, цӀере а даьхна, и бух боцуш дина долу хӀума ду. Церан шай хилла, 42-й годехь, по 31 декабрь 43-й года Локотский республика хилла церан. Кхо Чечня санна йоккха, Брянский, Орловский, кхаа область юккъехь дона хилла и дона, немцойн шайн ахча а долуш, немцойн шайн гӀазкхий, 20-тысячный арми йолуш. ТӀаккха уьш шайн дона цхьана шарахь сов шайн дона, гӀазкхий хилла царна болх беш, вай дона, церан, немцашца цхьа а связь ца хилла, цу хенахь цхьа а хӀума ца хилла. ТӀаккха тахана вай Хайбахахь багийна болу нах, 700, 600 адам, жимий, воккхий, баккхий нах бу уьш дона цигахь. Уьш багийна, иза дона дуьйцуш дац цара, Хатынь 150 стаг, 149 стаг ву Хатынехь вагийна. Шайн гӀазкхаш, предательш, гӀазкхаш, 149 предатель шайн дона. Эцу юкъахь цхьаллиг цхьа кавказец вац, эцу шайн пофамильно хьабуьйцуш бу цара иза уьш. ТӀаккха вай предательш ду олий дона, дӀаязъеш дона. Тахана 43-й годехь тхан ненан да иштта тӀаме дӀакхайкхина дӀавахана, младший офицерский состав деша а деш, Буйнакский артиллерийский училищехь, иза ускоренный шестимесячный курсехь, цигара дӀавига. Тхан нана цу хенахь дуьнен тӀера хьалхилла иза. Цу, уьш кхо бер хилла, 44-ехь. Уьш арабовлча тхан нана карахь йолуш, и берашка иштта дӀабахана бу. А тхан ненан да тахана тӀаме цӀа веана вац. Иштта дуккха а ду-кх хӀумаш дона. Тахана вай дицдой, вайн тӀедеанарш дона, вайн тӀехӀуьттуш дерш. И Пётр Первый дона, и Иван Грозный кхоьллича, вай иза Россия вайн чу еача дина, хӀара Ӏаспир вай девлла а дац, вай и дицдан, цхьа а де дицдан хӀума дац вайна. Делахь а, вай Дала мукъ лахь доьлхур дац, но и дицдийр дац, Дала мукъ лахь вай тӀаьхьенашна, хӀара возрождение боху хӀума дац, вай возрождение тӀаьхьенаш, вай дона чӀагӀлуш, вай чӀагӀдала дезаш ду-кх вай, вай доьзалш чӀагӀбан безаш бу вай, вай хӀуманах тем более дуй, тӀаккха вай иштта хӀумаш долчу хенахь хаза вовшах а кхеташ, вовшийн дага а довлуш, вай бертахь, Хьамзас ма-аллара, вай дона вовшийн деза а деш, даша а деш, вай хӀокху Ӏай, вай иман бертахь вай сов дер ду шуна, вай дона барт хир бу шуна, вай дона любой хӀума далур ду шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Массо а марша догӀийла. Вай таханлерчу дийнахь сингаттаме де ду аьлла вовшахкхетта ду-кх вай тӀаккха. Дала вай кхин ма гойтийла вайна и вай дайшна гайна и къематде. ТӀаккха массо а цхьатерра и лазаме а долуш, цхьатерра и массарна сехьа долуш ду вайна иза, цхьаболчара цхьа чот ца яхь а, хӀинца сан чкъурехь берш, со оцу Киргизехь вина ву. Вайна цара хьадуьйцуш хезна ду и дерриг хӀуманаш. ТӀаккха цара лайнарш а, цара хьегнарш вайна дицдан йиш яц, хӀунда аьлча и харцо даимна хилла ю, ямартло даимна хилла ю. ТӀаккха хаза кӀоргера ойла йичи, хӀинца сан деда оцу тӀамехь дакъа лаьцна ву. Иза, цуьнан бераш бо дина, дӀалаьхкина цигахь хӀаллакдина. Уьш, тахана вай иштта, цхьа дай дуьтийла а яц иза, дукха дагна чевнаш еш къардойла а яц иза, хӀунда аьлча вайна чу а доьллина, и цхьа, мелла а, сингаттам кийра а ца бовлуш, и диц ца деш, шен истори йицъеллачу стагана, цуьнан шен къам дицдерчу стагана, цуьнан цхьа а тӀетовжа меттиг яц. Тахана вай боккха пана махкахь ду вай, вай тахана и харцо бахьана долуш арадевлла хьадаьхкина ду вай дерш. И харцо, и ямартло вайца юха хилла йолу. Цундела тахана дуьххьара де дац, тӀаьххьара де дац. Шайн ма-хуьллу, шайн доьзалш, тӀаккха шайн мотт, шайн кегийна хьалакхуьуш долчу чкъурана, и хаийтар, и довзийтар. ХӀунда оцу хӀуманна кхана Ӏуьйранна кийча хилийта. Вай 50 шо мостагӀалла хуьлуш ду бохуш дара вайн хӀара. 50 шо ца дели, 10 шо ца дели, 3 шо даьлла юха а долий. Суна а моттара нисси и, хӀара и тӀом чекхбаьлчхьана юха хир бац. 3 шо даьлла юха а дӀаболабелли. ТӀаккха вай Дала мукъалахь, вай йоккхуш йолу хан бертахь. ТӀаккха вай ма-хуьллу, и вайн бераш талха ца талхийта. Тахана церан галдаьлларг хӀун хир ду? Суна хетарехь, хӀинца со Иорданехь а хилла, Турцехь а хилла, Казахстанехь а хилла. Аса дӀабахана бухахь бисинчу нехан гуттар а коьрта царна эшалла хӀун хилла? Доьзал дӀа ца нисбалар. Доьзал мотт бицбалар. ТӀаккха шен къомах дӀакъаьсташ стаг, шен кхечу оцу къомах элой, я оцу къомо тӀе а ца лоцу иза, баккъалла а аьлча, цхьаьллиг цхьана къомо шен доцу къам тӀелоцуш дац. Цуьнан ворхӀалгӀа поколение хилчий, хӀара-м тхан вацара олий тӀетоттуш ду хӀума. Цундела вай националисташ дац, вайл, наоборот, интернационалисташ эр ду-кх, хилла стаг вац, хӀунда аьлча вайн къоман юккъехь тахана къаьстамаш бойла дац вайн, тӀебаьхкина нах дукха бу вайн къоман юккъехь. И нах вайн гӀиллакхаш тӀе а лаьцна, вайн ламастахьа а лаьцна, вайл а дика цхьадолу хӀумаш лела а деш, гӀиллакх луш дӀалелаш нах бу вайн юкъахь. Цундела вай уьш дӀатиттина бац цкъа а. Долу-м дера долу цхьацца, галдаьлларш долу цхьацца болчарах, тӀаккха вай къастамаш тӀаккха бан дуьйлало вай. Хьажахь, цӀена вац-кх иза олий. Вай и хӀуманаш мелла дукха ца дуьйцуш, дӀа а теттина, таханлерчу дийнахь оцу дӀа вайн хеназа бехк боцуш беллачарна Дала гечдойла. Амин. ТӀаккха вай цунна ала арадевлла ду, тӀаккха сайна хетарехь, даимна а хӀинца хӀокху чохь иштта олуш хезара суна, оцу дӀалахкар бахьана, дӀалахкар вай иштта мелла ямарт хилла Ӏедална бохуш долу хӀума вайна кийра а доьллина. И вайн кийрахь, и хӀинца мелла вай цхьа бехке хетуьйтуш, армехь хилла хийла кӀант хезна суна тхан юьртара баханарш. И хӀума тӀехтоьхна хийла набахте бахана цул тӀаьхьа. Летта уьш офицераш тӀехтухуш кхидерш, шу иштта хилла, вуьшта хилла, кӀайгора кечйина хилла бохуш. И хӀуманаш дуккха дуьйцуш ду вайна, тӀекхуллуш ду вайна. Аьттехьа дита а мегар дац иза, хӀунда дац? Тахана Ставрополехь, Краснодарехь шайн университеташ ехкина. Шайн ахча юкъахь лелуьйтуш, немцой и меттахь хойшина хилла, вай дӀалахкале. Уьш ма ца буьйцу. Цара ма ца олу хӀума ала дашна бара. Цундела и вайна къаьсттина вайх кхеташ долу дела, вай ца хезаш. Бехказа буьйлуш. Бехказа буьйлуш. Тхо хилла дац. Хилла делахь дацахь тахана вай муьлш ду хиъна даьлла царна. Цхьаьллиг цхьа оправдываться не надо. Шуна дика хаа хир ду-кх, шуна санна хилла хир бу-кх тхайнаш аьлчахьана, вай цхьа а тахана шен цӀа кхачаза дукха нах бу вай. Ас цхьаьнца ролик яра-кх, если бы вы воевали, как мы, вы были бы у себя дома, бохуш цхьана суьйда зудчуьнца къамел дечу хенахь хезна ду-кх вайн юьхьанаш. И дагахь кхетта ду вайн массарна а. Мелла ас ма-аллара, чевнаш ца еш, оцу хӀуманаш тохула. Дагахь а долуш, Дала мукъалахь чӀагӀлур ду вай. ЧӀагӀлур ду. ХӀунда чӀагӀлур ду? То, что нас не убивает, делает нас сильнее, аьлла оцу Ницше бохучу цхьана философо. Цунна дайна, далаза виснарг, валаза виснарг, массо а веллехь, и цхьаъ бухахь висна бен вацахь, выжить дина, и шен воре дегӀ дисна дӀакхехьа дезаш ду. Кхин тӀетоха цхьа хӀума ду сан дукха дийца ас хӀара. Вай хӀинца хийцаделла, вай къам хийцаделла. 100 лет, 200 лет генетически информацию хийцалуш яц шуна. Тахана уьш норвежский мотт дӀабуьйцуш, дӀабуьйлабелчий, и бераш вай нохчий хир ду шуна, хӀунда аьлча церан кийрахь дискомфорт хир ю. Уьш санна ца лелало уьш. Оцу гӀазкхашна юкъахь хьалакхиънарш, всё равно вайга хьахӀаьтташ хуьлу уьш. Вайна юкъахь Ӏийна гӀазкхий, тхоьца эццахь бара-кх доьшучу хенахь. Нохчийчуьра дӀабахана гӀазкхий тхоьгахь симпатия йора, тхоьца хилар даимна. Леттачу хенахь, тухучу хенахь, хӀунда аьлча вайн гӀиллакхаш, вайн лаамаш чӀогӀа лекхар ду. Вай оцу хӀуманаш тӀера дӀа ца довлуш, Дала мукъалахь. Вай ма-хуьллу, Вай хӀокхахь доьшучуьнга дешуьйтуш, бизнес лелочуьнга бизнес лелуьйтуш, кхин волчун кхачо, йоцуш волчун кхачо еш, вайна харц хьалаьцна вай ца цо хьовш. И болх бийр бу-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Вахвалан бехк ма белла. Дала гечдойла царна юха.